Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Lub neej nyob toj siab ces kev khwv noj khwv haus nyuaj nyuaj li nawb, kev khwv nyiaj nyuaj nyuaj nawb. Lub neej tuaj txom nyem ces tej hnub tsis ua hauj lwm tsis muaj hauj lwm dab tsi ces yuav tau mus khawb qos li no coj los qha muag. Tej kom tau ob peb txhiab, tej coj los yuav xab npum los yuav ntsev noj tej qhov me ntsis tej nawb, los pab rau yus lub neej me ntsis nawb. Tsis muaj chaw khwv nyiaj dab tsi nyob pem toj siab ces txom txom nyem ces pais khawb cov qos no coj los qha nawb. Hnub no ces tsis ua dab tsi thiab, nrog tuaj saib cov noob xauj lawv khawb qos ntawm teb no nawb. Lub neej nyob toj siab ces khwv noj khwv haus nyuaj nyuaj li nawb, tsis pom qab pais khwv dab tsi li. Ib hnub ob hnub, ib as thiv ob as thiv khwv tau ob peb phav xwb los tsuas tau coj los pab me me hauv lub neej yuav xab npum zawv tej qhov me ntsis xwb nawb, kom txhob tu ncua xwb, tsis paub yuav mus khwv dab tsi li lawm nawb. Los peb ho mus saib lawv khawb seb ho laib cov qos zoo li cas thiab, seb ho khawb puas nyuaj, txoj kev khwv nyiaj nyuaj heev li os ib tsoom phooj ywg. Cov qos zoo li no nawb tsoom phooj ywg sawv daws. Khawb laib li no ces coj mus qha kom qhuav qhuav ces mam coj mus muag nawb. Txoj kev khwv mas nyuaj tshaj plaws li nawb. Khawb tau ntau ntau los muab qha tau me me xwb ces laib nyiaj tsawg tsawg xwb nawb.